Ĩtina wa President William Ruto kũtangaasa mũthenyanĩ wa Labour Day athũkũmi ma silikalĩ kwongeleelwa kĩlungu kya 12 ĩũlũ wa yĩana kya mũsaala woo, ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwamũkathĩa President aimũkũlya ongelange ilovia ila ivathĩawa kaũntĩ nĩ kana kwaĩlya maũndũ ma maendeeo na kũvikĩĩa isionĩ sya ndũanĩ. Aneeneie ndeto ii kanisanĩ wa Katoleki wa Marymount Mavoko, vala eĩvikĩte kyathĩnĩ kya ũthaithi, o tondũ Boni Mũtĩsya ũkũtũelesya. Mwandu Wavinya Ndeti aikatha President William Ruto nũndũ wa ĩtambya yake ya kwongela athũkũmi mũsaala va Kenya. O ta ũu nĩwenda President kũĩkĩĩthya kana silikalĩ sya mĩtũo syĩ na ilovia mbĩanĩu kenda kũtetheesya kũkĩlya maũndũ ma ũthũkũmi o vamwe na mĩlatĩ ya kĩmaendeeo kwĩ ene nthĩ isionĩ syonthe sya ndũanĩ. Kuna mambo yamefanyika na Lordship. Nataka kumshukuru Rais, ndio amepandisha mishahara ya wafanyikazi. Hiyo ni kitu ya muhimu sana, kwa sababu maisha ni ngumu sana, lakini yeye akipandisha mishahara, namuuliza na yeye aongeze pesa kwa county, kwa sababu akipandisha na akatae kutuwekea pesa sisi kama magavana, hii pesa ya mishahara sasa itakula pesa ya development. Akiongeza mishahara na sisi atuongezee ile percentage yetu kama magovernors, ndio tuweze kufanya hata development katika kaunti zetu. Hiyo percentage ni sawa, tunafurahia, lakini na sisi tupate pesa ndio maendeleo iweze kuwa mengi katika kaunti zetu, because without money we cannot have any development. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, aikũlya ateti kwĩthĩwa na mũuo na ndaĩa ĩvindanĩ ya kwĩkũnĩa maleve. O ta ũu nĩwamakũlya amũika kũeka ũtũmĩka kũvalany'a kana kũtolonga mũuo nthĩnĩ wa mbũmbano sya kĩũteti na kũnenga ateti ĩvinda yĩanĩu ya kwĩthoosya na kũmatavya kĩla mamaete. Tuombe viti kwa heshima, si ndio? Tuombe viti kwa heshima. Mimi hamtasikia nikitukana mtu, and I don't have that time. And you have never heard me abuse anybody. I don't have that time. Yeah? Kuja uza sera zako, ambia watu vile unataka, ukimaliza utoke ufanye nini? Uende. Na usiende kuharibu mkutano ya mtu. Kama hutaki mkutano ya mtu, usifanye nini? Usiende, si ndio? Wacha mtu aite mkutano yake, aongee, akimaliza afanye nini? Aende, si ndio? Mwamuzi ni nani? Mwamuzi ni mwananchi. Na nyinyi wananchi wa siku hizi, hapo wako sawa. Hapa nyinyi mko sawa, mnajua wale wanafanya kazi na wale hawafanyi nini? Hawafanyi kazi. Ũneeni ũũ ũkwatwa mbau nĩ Bishop wa kanisa wa Katoleki Diocese ya Masakũ, Norman King'oo, nake ũla wamenda ene nthĩ kwĩthukĩĩsya atongoi onthe ala mekũnĩa maleve na kumya mwamũlo wa ilevenĩ ĩvinda ya ũkũna kura nthĩnĩ wa ũsakũani ũla weteelwe mwaka ũkĩte. If you don't want to listen to anybody, you just stay at home. Make your decision. We are educated now. If they come and give you money, take and go. Akukupea risiti. Many of us are going through very difficult times, eh? Chukua enda ununulie watoto unga. When time comes, go and vote for whoever you want. It's a secret ballot. That's what will change. Hauna deni na mtu. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.